Wel, bore digon niwlog wy yma y Maesteilo heddi. Mam a fi oedd yn gyfrifol am mwy na tan tua 12 o'r gloch neithiwr, ac yna dad a Eirian sydd fel arfer yn codi gyda'r nos am yn ail a'i gilydd. Neithiwr, tro dad oedd hi. Ie, sy'n ath yna? Eitha tywel eithaf. Cwbl bach wedi dod, ond mae eisiau wedi bod yn lafa flwydd o'r am hwnna'n glaf. A hwnna bydd hwnna'n mynd i'r iawn cyn dod. A mae lafad ddi neu wedyn ni hwnna'n dod wedyn. Iawn. Cer ti gael bracos da wedyn na i wtio nhw? Oce. Yma am Maesteilo yng Nghapel Isac Gerll Deilo, rydyn ni'n cadw rhyw 800 o ddefed i gyd ac yn ei hwynau i mewn, rhwng Chwefror ac Ebrill. Mae hanner nhw wedi dod erbyn hyn, ond mae yna waith o hyd i wneud yn y sied wyna. Mae'n amrywiaeth o ddefed gyda ni yma, o'r penfrith biwla, Charolei, Texel, y Fiwlen a'r Penddi i enwi ond trai. Defe balwen dwi'n ei cadw, dwi'n teimlo bod nhw'n wyna'n rwydd, maen nhw hefyd yn llawer llai o faint o gymharu ar mils neu'r bridiau cyfandirol, felly maen nhw'n rhwyddach eu trin. Ni fel arfer yn gadael y defed mae wyna'n naturiol achos mae fe'n lawer wych i'r ddafad ac i'r oen. Ond dafad flwydd yw hon, dafad ifanc sy'n wyna am y tro cynta. Felly ni'n mynd i gael pipa ni i weld, wneud siŵr bod yr ôl yn cael ei gyflwyno'n iawn, yn dod, 2 drod a phen. Oedd hwn ar yn ôl eitha mowr, a wnaeth fe'n dod, mae'n ei siŵr bod yn adlu'n iawn. Fel i ni'n neud hynny yw pinsio y clist, neu defnyddio gwelltyn a rhoi lan i drwynau. Oherwydd mae rhain yn rhan eitha meddal, mae fe'n rhoi yn annog yr o'n i nadlu. Yr oen nawr yn nadlu'n iawn, felly tseco y ddafad i wneud siŵr bod gan i digon o lath i fagu'r o'n. Ydy, y ddwy deth gyda chath ynddyn nhw, felly dwi'n gwybod bod hynny'n iawn. Nawr, da'n troi'r ddafad at yr o'n fel bod hi'n ei llyfu fe ac yn famol tuag at yr o'n. Dyma nhw bach. Dyna ni, y par hapus, felly gadael llonydd fi am bach nawr. Ar ôl iddyn nhw gael ei geni, dwi'n rhoi dos bach yn eu cegau i helpu hatal nhw rhag sgwrio, ac iodine hefyd ar y bogel. Wedyn, dwi'n rhoi cyfle iddyn nhw fwydo a chryfhau. Dyma ti. Oed, dyna mynd i'n mynd, mae'n arall yn glaf nawr. Un gos a phen sydd ni gyda'r ddafod hyn, felly mae eisiau cael un cos arall mlaen at y llall cyn bod ni'n gallu tynnu nhw'n iawn. Mae'n bwysig bod nhw'n cael eu cyflwyno'n iawn cyn bod ni'n tynnu, neu allwn ni gael problemau mowr. Felly, mewn â ni. Ni'n sychu wedyn y pen, neu siŵr bod ni'n gallu nadlu'n syth, cyn i dynnu fe wedyn yn ara bach. Dyna ni. Un bach wedi cyrraedd, ond un arall ar y ffordd. Ond ni'n mynd i adlu nawr am eiliad fach wedi cael amser i weld yr o'n bach hyn, a wedyn byddwn ni'n tynnu neu gweld i'n dod ar un nes mlaen. Fe ddath yr ail yn naturiol, a'r fam yn cymryd ato'n syth. Os agos gan y ddafad digon o lath i fagu'r oen, ni wedyn yn chwilio am fam newydd ar ei gyfer e. Ond tan bod hynny'n digwydd, mae fe'n ymuno gyda'r ŵyn swci. Ond nid ar fotel yn unig bwyda nhw, ond mewn ffordd tipyn yn wahanol. Come on, y boi bach. Maen nhw'n ei mamau da, ni'n trio watcho bod ni wedi cael geifr bach, felly byti mis cyn bod y defed yn wyna. So mae'r geifr wedyn digon hen, maen nhw'n gallu cael bwyd bore a nos a bwyd sych, a wedyn mae digon o lath i gael wedyn i magu, bydd nani dda, magu 4 i 6 o'n, a gystel â magu rai hi hynna'n. A mae'n bwysig iawn i ni, achos mae'n arbed cost y llath. Mae'r llath mor bryd i byrnu, chymod mae cwdyn yn 45-50 pound y bag. Pan mae eisiau mabwsadu fe mlaen i ddafad wedyn, mae'n gyfarwydd a ffindo teth. Dwi ddim yn hwylo chi a pen lan fan hyn, mae'n mynd lawr i signo straight away. Mae'n mlaen yn rhwydd i mabwsadu fe mlaen i ddafad e. Helo, cuties bach. Helo. Tra bod yr ŵyn bach yn cael ei geni yn y sied, mae'r cywion bach wedi bod yn deuor yn fan hyn.
Fe gafodd yr wyau ei gosod yn y deorydd rhyw 2 wythnos yn ôl, ac erbyn hyn, mae yna lon lle o rai bach. Dyna mae'n y bach. Dyna ma. Y bwriad yw ddiwedd y mis sy'n mynd â rhwyfaint o rhain i fart fferfach ger Llandeilo. Llynedd, o'n i'n cael o ddeiti 2 pint yr un amdani nhw. Eleni, pwy a wyr. Reit te boi bach, nôl ati et y ffrindiau. Mae'n amser heddau rhoi rwy'n cryfaf allan i'r caeau hefyd. Ond cyn gadael y shed, rydyn ni'n tseco'r fam i wneud yn siŵr bod hi'n iach, gyda digon o lath ac yn trin ei thrad. Rydyn ni hefyd yn rhoi cylch rwber o amgylch cynffonau rwy'n mwyn ei birhau. Rhaid ti boi, iawn? A ti? Gret, iawn. Peth ola ni'n neud yw sicrhau bod eu boliau nhw'n llawn, a wedyn ni'n gallu ryddhau nhw allan i'r caeau. Rhain yn iach, felly bant â nhw. Mae'n oriau hir a chaled yn wynebu pob ffermwr adeg gwyna. Ond mae gweld bywyd newydd yn llenwi'r lle yn dod â gwen i'r wyneb bob amser ac yn profi bod y gwaith caled yn talu ffordd. Ond sim amser i hel meddyliau'n rhy hir, mae yna famau eraill yn aros amdano ni nôl yn y shed. Right, let's go. Don't work. Yeah. Right,